Crazy Shugba. Today is a main day. Shutting down most of Abuja now. Abuja no light now. Hello guys, good morning, good afternoon, good evening. Una welcome to this YouTube channel. If today na your first time wey you see this channel, make you no fail to hit on the red subscribe button. If you don subscribe before, thank you and God bless you. If today na your first time wey you see this Facebook page, Papa Kevin 101, make you no fail to like and follow this page for more videos updates to come your way. My people, wonder shall never end. Nigeria don turn another thing. When I come see video wey be say yes, I wan play give una. Nigeria police don stage protest. Say Nigeria government no pay them. Say right now dem no go work again. Make all the Boko Haram, make all the bandits, make all the Fulani herdsmen, make dem come outside, come begin dey give people RIP. Say right now, dem don lock all the offices, all the police station. Dem don lock, in short, all the prisoner wey dey inside the police station, dem wan release all of them. I come say, sure, e don reach like this. He said because Muhammadu Jubri failed to give them money, and the same people wey no give them money, dem wan still carry them come power again. This time, dem no work again. Guys, make una come see war for Nigeria. Police dey protest. Inside that one, we never see finish police o. Na NEPA fall out o. Dem say dem wan off all the light wey dey Abuja. Come see the way dem dey off all the power light for Abuja, guys. Abeg, I go play all this video for una. Make una see wetin dey happen. Nigeria government don go to the extent, even police, if dem go pay salary for Nigeria, like for that country, people wey dem first dey give salary na all these police, all this our security. Na dem suppose to dey give their first salary, their salary first need to be given. But Nigeria government fail to give these people their salary. Now, see wetin dey happen. Abeg, before I play this video for una, this one na Peter Obi logo. Make una help me share this logo. Let dem know say na mama, papa, and pikin na dey inside this logo, so that in case dem wan vote next year, 2023, dem go know as dem go take vote for Peter Obi. Please help us share this logo. Explain this logo, give them with your language, make dem know say yes, na Peter Obi be this one. As you do so, God bless you. Guys, make I play this video for una. Make una see wetin happen. How Nigeria government take fail to give all these people their money. Nigeria police no get salary. Even NEPA sef, kpakpa, we fit know say light no dey the country, but where light still dey, the Abuja wey light dey, dem never still pay the NEPA dem. Guys, make una take una time, watch this video, then we'll come back again. Alabama o. Send it, send it live. Crazy Shugba. Owó wa ní kán fún wa, àṣìṣe mọ́ kán fún wa lówó. Sọ ni mo bá tà wá. That's it. So you're about to go up. Because, you know, today is the main day. Shutting down most of Abuja now. Abuja no light now. Many places. So as we shut down here now, the whole of Abuja, Akwanga. This place will still be in service because most of the lights are there, so we can't come as studio now. We are watching. Unless if you can come to the TCN station later. So where is the station service coming from? That's what I'm wondering. Station service. Okay. Na, na, na. In Soweto! In Africa! In Soweto! In Africa! In Soweto! Forever! Forever! Guys, now watch this video. What a fake country. So now this one be country wey dem call say yes. Dem still want make the Emelo come, the Ewa Agbado, come still take over, make dem come rule. But the present leader cannot do nothing. What a failed country. Police are on the streets rioting for unpaid salary. What a failed country. Now the Western world, in short, not the Western world, other Africa country now go dey see Nigeria, go dey shake their head. This is the country they call the giant of Africa. Now we are not even out of Africa anymore. What a failed country. Police protesting for their salary. Then the government dey carry billions of money take dey buy vehicle, go take dey repair, dey buy, dey give Niger. Dey carry billions of money take dey repair, dey fix railway. Dey use billions of money take dey get refinery for Niger, Katsina State there. What a failed country. This happening in middle of Nigeria, which is the capital city, FCT, Abuja. Now this one dey happen. What a failed country. Then we go open our eye again. Una go sit down there, dey watch, dey clap una hand. Say una wan support Atiku and Tinubu, make dem come back to power. What a failed country. We don't need Atiku. We don't need Tinubu. We don't need these people. In short, you see APC and PDP, that party should be banned. APC, PDP, that party should be banned. Make dem condemn that party. Na those party, na dem make Nigeria dey the way e dey today. Then una see how that effrontery to talk say una want Tinubu, Emilokan, or Ajagaban, whatever they call him, Agbado master. 50 million youths recruit to Nigeria soldier. Now una wan carry come put for power again. Like, are you guys thinking at all? Una dey think? Now see the present government of the Agbado. Una dey see your own present government. E no fit pay workers. Then tell me how this man go come take through you now say he wan take fight wetin your own person dey do. APC want to fight APC. Does that make sense to you guys? No, it's not possible. That is to say, Agbado will do the worst. Agbado master will do the worst. So there is no need of us supporting these people. Guys, Nigeria, e dey pain me say things wey dey happen like this, our youth, dem dey open eye make dem see. They go still dey support the same people wey dey spoil the country. Go Nigeria police station and they'll tell you say dem dey on strike. If you carry case go there say you wan go report case, they'll say, "Madam, carry your case go. We no get anything o. Dem never pay your salary. Right now, right now, we dey on strike o. All those criminal wey dey inside our cell, so we will soon release them. All those Boko Haram, all those terrorists, criminal wey dem arrest, they say they will soon begin to release them now. Because of what? They fail to pay them their salary. Now, one person come tell me say Tinubu fit this job. How e take fit am? You fit explain to me how Tinubu take fit the job? Abeg, all these youth wey una dey support all these people, make una think well. E sure na una be the problem of the country. Some of these youths, na una be the problem of this country. Una go see wetin no good just because of 1,000, 1 million wey dem wan give you. You can sell your birthright because of token. You can say, but you no go think of other people. You think only yourself alone. Please, abeg, make nobody support these people. Tinubu, Atiku, they are all the same people. They be the same. So none of them fit to run that country again. They don expire. They be expire products. Una know the meaning of expire? Expire product, something wey don decay, don decay. Na im dem be. So they cannot run Nigeria anymore. We all need to stand up and support Peter Obi. Support Peter Obi in any way you know say you go fit support this man. Let this man come and change the narrative of that country. All those police, dem no go come and come dey say dem wan dey riot again, say yes o, dem no pay us. Before their salary time reach, dem put am for inside their bank account. Dem don receive am woto woto. Their alert don reach, kpinkin, kpinkin, kpinkin. Even the one wey the government no pay before, Peter Obi go settle everything. Yes, e go settle all. That's why we need to support Peter Obi to run the country for us. Because these people wey dey so, their head, eh, their head, eh, guys, dem no send you. Dem no send you. Dem only send cows because they think like cows. They behave like cows. In short, they are cows. Muhammadu Jibrin na cow. Tinubu na cow. 'Cause he bring cow. So he na cow. Two of them, dem be cows. Guys, I will end this video because if I say make I continue to talk, I get words wey I will give these people. I end this video. Please help me to share this video. As you do so, God bless you. Because I dey binu seeing our own forces, police coming out, rioting. Because of what? This thing be wetin no suppose to dey happen for the country. These are the first set of people dem suppose to dey give their salary. Dem no suppose to dey let dem dey lack of their money. Na because dem dey pay them well, that's why you dey see dem go dey give me, "Oga, bend my hand small, put 20 naira." That's why they collect bribe because of low income. Low income make them do sort of things in that country. No be their fault sometimes when you see them collect money, but they come dey do it in a stupid way. They come dey beat people. They no give them, they will beat them. But they no go use sense. If they collect bribe for road sef, but they no even, those people wey dey still dey collect the bribe for their hand, na see innocent citizen. You see where the problem dey? But the government push them to do all those things. No be their fault sometimes. Now look wetin dey happen now. Government no pay you. You go enter road now, you go wan like collect bribe now. Wey you take feed your family for house. Na im make dem dey do all those things. This thing dey happen for center of Nigeria, ABJ, capital city. Abeg share this video for me. As you do so, God bless you. Support this Peter Obi logo. Make sure say this logo go wider. Please share the video. Una, I see you for my next video because I dey vex as I just dey so. I will say I see all these people, I better just give the better better slap for face. Their body will calm down. Una bye bye, guys.